Song. Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata, pamibilaban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin mo niya na mamatean mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami.
an samong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman ken sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Francis Allen Argos, Grace, Devotee, Eva Manjares. Thanksgiving for Bustamante family offered by Joanne. Thanksgiving also offered by Marcelo Barnuevo Jr. and family, Princess Barnuevo, Bien and Batalya family, and Medalya family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. For complete healing of Jeneth Medalya, offered by Medalya family. Special intention offered by Bien and Batalya family, Montero family, Nicole family, and Anonymous. Para sa kapahingaloan kan kalag, kan mga minasunod. Para kay Ralph, offered by Espinas family, All Souls by a devotee. Jesus, offered by Navarro family, Salvador and Enesiforo, offered by Carmen Banzuela and family. Para sa kalag ni Roger Sr., Carmencita, Roger Jr., Pablo Sr., Marvin and Ray Jr., offered by Medalya family. Para kay Ronnie, offered by Arcos family. Asin para sa kalag ni Venus, offered by Lauren. Ngunyan, iyo po ang solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu.
Nasambit sa pagpuon, ngunya na aldaw o ngunya na Domingo, ipinagsaselebrar po niya to ang solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Nakukuha niya to ini sa selebrasyon kan banal na Eucharistia na kung sain inaako niya to ang sa iyang hawak asin dugo. Kaya nga ni ining Santa Misa o ining banal na Eucharistia pinagkukonsiderar na pinakahalangkaw na akto nin pagsamba o pagpamipi. Maapresyar, asin masamutan man lugod kan lambang saro sa tuya, ining dakulao na regalo na itinao sa tuya kan sa tong kakurangan. Ngunyan, midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang, lalong-lalo na ang pagkukulang na mamidbidan ang presensya kan mahal na Diyos sa iyang hawak, asin dugo, na maapresyar ining dakulang regalong ini na iyoan banal na Eucharistia. Kaya udok sa buot sa rabay tabi kitang magsabi nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kakurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos, sarabay po niya itong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Sinasambami ka, pinakamuran
Mamibi kita, O Diyos, na sa makangangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasan, namimibi kami, na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawak asin duko, padagos ming mamatean sa mo ang bunga kan pagtubod sa imo, ika na nabubuhay asin nagahade, kay ba kan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Anditurya kan tataramon. Si Melkisedek, nagdulot ni tinapay asin arak, asin binindisyonan si Abram. Ang dulot ni Melkisedek nagsisimbolo kan Eucharistia. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Henesis. Kan mga aldaw na ito, si Melkisedek ang hade kang Salem, asin padi kan kahorohalang kawing Diyos, nagdaraning tinapay asin arak ki Abram. Binindisyonan ni Melkisedek si Abram na ansabi, bindisyonan lugod si Abram kang kahorohalang kawing Diyos, nakagibo kan langit asin daga. Pag umawon lugod ang kahorohalang kawing Diyos, na nagtao sa imo ning kapangganahan laban sa imong mga kaiwal. Dangan tinauwa ni Abram si Melkisedek, kanikasampulong parte kan gabos na sinamsam. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ikapadi sagkod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Ikapadi sagod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Ang kagurangnan nagtaram sa sakong kagurangnan. Tumukaw ka sa tuo ko, sagkod na ang mga kaiwal mo gibuhon kong tungtungan ka mga bitis mo. Ikapadi sagod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Ipapadaranin kagurangnan hali sa Sion, ang sentro nin sa imong kapangyarihan, maghadi ka sa tahaw kan sa imong mga kaiwal. Ikapadi sagod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Sa aldaw na labanan mo ang sa imong mga kaiwal, sa marahay na buot iibahan ka kan sa imong banwaan, siring sa ambonin kaagahon, ang mga hoben na lalaki madatong sa imo, dyan sa banal na bubuldan. Ikapadi sagod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Ang kagurangnan nagsumpa asin daing nga ini babawion, ikapadi sagkod paman, susog sa orden ni Melkisedek. Ikapadi sagod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Isinasaysay ni San Pablo ang institusyon kan Eucharistia sa huring pamanggi, kung sain ipinahayag ni Jesus ang tinapay bilang sa iyang hawak, asin ang kalis bilang bagong tipan kan sa iyang dugo. Ang Eucharistia nagpagirumdom asin nagbalangibog kan pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan kagurangnan, sagkod sa iyang pagbalik. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, hulitaan itinukdo ko sa Indo, iyo ang katukdoan na inako ko sa kagurangnan. Nakan bangging pinasaluiban si Jesus na kagurangnan, nagkua siya nin tinapay. Nagpasalamat sa kabinaak iyan. Dangan nagsabi, iyo ini ang sakong hawak na idinudulot para sa Indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sako. Siring man kinuan niya ang kalis pakapamanggi saka nagsabi, ang kalis na ini iyo ang bagong tipan nin sakong dugo. Sa lambang pag-inom nindo ka ini, gibuha sa pagrumdom sako. Hulita sa lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, dangan pag-inom sa kalis na ini. Ipinapahayag nindo ang pagkagadan kan kagurangnan, sagkod na siya magbalik. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tinukdoan sinda ni Jesus dapit sa kahadean ng Diyos, sa kabinulong man niya ang mga naghehelang, kang nagsusulnop na an aldaw, sinabihan siya kan 12, subulan na ang mga tao tanganing maghanap nin masasakatan, asinin makakakan sa haraning mga baryo o banwa, ulita uya kita digdi sa lugar na harayo. Alagad sinabihan sinda ni Jesus, tawinindo sinda nin makakakan. Alagad, nagsabi sinda, igwas na nakitahan nin 5 tinapay, asin 2 sira, piraman, puwera sana kung magbakal kami ning kakanon para sa gabos na tawong ini. Mga 5,000 lalaki anyaon duman. Sinabihan ni Jesus sa iyang mga disipulos, patukawan nindo sindang grupo-grupo, tigsi 50 lambang grupo. Pinatukaw kan mga disipulo ang mga tao, kinuha ni Jesus sa 5 tinapay sa 2 sira. Nagtingkalag siya sa langit, asin nagpasalamat. Dangan, binaak niya ito sa kaitinaos sa mga disipulo, tanganing ipanao sa mga tao. Nagkarakan gabos sagpod na magkabaraso. Pagkatapos, tiniponan kan mga disipulo ang mga natada, asin 12 basket an napano. Mga tugang, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan. Pakigreet daw po sa tuyang mga katay na good afternoon. Pinagsaselebrar po niya tungon yan ang solemnidad kan Corpus Christi. Solemnidad kan banal na hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Sa inya to makukuhaan kahalagahan ang importansya kan selebrasyon kan Corpus Christi Sunday. Makukuha po niya ito ini mga tugang sa selebrasyon kan banal na Eucharistia na kung sain sa tuya po ginigirumdom ang pagbaak kan tinapay asin ang paghiras kan kalis. Kaya sa daog kan Santa Misa o banal na Eucharistia, sa tuya pong inaako ang hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan, sarong dakulaon na regalo kan sa iyang presensya na itinao niya sa lambang saro sa tuya. Kaya ang misa po, pinagkukonsiderar na highest form of prayer and praise. Maski pa sanggatos na rosaryo, Santo Rosario, dahil pwedeng ikumpara sa saro sa ng misa. Maski pa 1,000 novena, ang sa imong gibuhon, day pwedeng ikumpara sa sarong selebrasyon kan Santa Misa. The Mass is the highest form of prayer. Kaya nga ni so mga gurang tigtataraman ko, takay ito may nahiling akong mga gurang habang nagmimisa, nagnunovena, nagsasanto Rosario. Sabi ko, pagkatapos kan misa, pwede ka man mag-Santo Rosario o magnovena. Taan misa, iyon na ang pinakahalangkaw na akto nin pagpamiti. Ngunyan mas naglala, dahil na nga nagrosaryo, dahil na nagnobina, nagturog man, nag-cellphone man, yan, di ba? Nakiistoryahan man sa kataib. Yan. Kung ang misa, aram niya to, iyon ang pinakahalangkaw na akto nin pamiti. I don't think we will give into a lot of distractions while attending the Mass. Kaya nga sabi ko, kaya lang, we do not understand and appreciate. Dahil naintindihan, dahil na-appreciate. Ining dakulaon na regalo na itinaos sa tuya. Sabi ko nga this is a tremendous gift that is given to us. The body and blood of Christ. May nadangog akong istorya ininin sa rong Vietnamese. Primerong pakalaog sa simbahan, sabi kan Vietnamese, ako lito, punta ako simbahan, nagulat ako, ang mga tao malungkot. Paglaog niya siguro, nahiling niya, nangangaradji sa mga tao, gari mga mamundoon. Maya-maya, sabi niya, tayo. Kaya tayo din ako. Nakita ko,
Si Batman, he was referring to the priest. Nailing niya ta nakasutana. Oh. Supadi ngaya, si Batman, kay sabay si Robin, o sa Kristan, pumasok. Pagdating sa altar, sabi ng pare, sakit ulo, sakit tiyan, sakit dalawang balikat. Iyo so interpretasyon kang Koreano, ay kang Vietnamese. Nahiling ko man ngayon, lahat ng tao, nakita ko, sakit din ulo, sakit tiyan, sakit dalawang balikat. Lahat ng tao, malungkot at may sakit. Nahiling mo na iyan. Dahil niya naintindihan sa Santa Misa. Kaya, sabi niya, lahat ng tao ay may sakit at malungkot. Maya-maya, tayo sila, hawak kamay, sa part kang Our Father, sabi kan Vietnamese, hawak kamay, galaw-galaw, hilo lahat ng tao. Taod-taod naman ngaya, tayo, luhod, upo. Pagluhod, nakita ko si Batman, nakita niya raw yung pare, may itinaas na malaking bonamin. Suos siya. Then maya-maya, pila ang mga tao. Pumila rin ako. Isa-isa, si Batman, binigyan sila ng tig-iisang bonamin. Nagkurumunyon. Pagkatapos ngayang magkumunyon, nahiling niya, tayo, luhod, at pagtayo, sabi ngayon ni Batman, wala na sakit ulo, sakit tiyan, wala na sakit dalawang balikat. Sagot lahat, salamat sa Diyos. A very good picture of some of us when we go to Mass. Naiintindihan ang Santa Misa. Naaapresyar ining dakulang regalo na itinaos sa tuya. Ang banal na Eucharistia na kung sa inaako ko niya to ang hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Aren't we the same? Bako daw naarog man kita kaiyan? Kung naiintindihan talang po siguro ang gabos na tigigibo ta sa laog kan misa, we will not, sabi ko nga ni, give in to a lot of distractions. Dahil kita ma-cellphone habang nagmimisa. Dahil kita makikichismisan habang nagmimisa. Dahil taiintindihon, lalo sa darakulang simbahan, na-assign ako sa Santo Domingo, sa katedral, darakulang simbahan, may mga bayong dyan na naglalayog-layo. O ang ibang parasimba habang nagmimisa, nakatangad, may sabay hikab pa. So iba man, tigbibilang sa chandelier. O pero ngaya ang ilaw dyan sa chandelier. Ang saro ngaya, pundido na. Don't you know that the Mass is the highest form of prayer? We have a lot of description or definition of the Eucharist. But the best I can give you, itong nagsasabi na ang banal na Eucharistia is heaven touching earth. Ang langit minababa sa daga. Tanganing makaibahan kita kan sa tuyang kagurangnan. Kaya sa lambang selebrasyon kan banal na Eucharistia, yaon po ang presensya kan sa tong kagurangnan. Later on, we will be hearing the words of consecration. Do this in memory of me. Gibuhanin do ini sa pagrumdom sa sako. Kaya, digdi sa banal na Eucharistia, tinataukan sa tuyang kagurangnan an sa iyang hawak asin dugo. Asin iyanan sa tuya pong pinagseselebrar sa aldaw na ini kan Corpus Christi. Sa tuya man po lugod na ang maapresyar, masabutan, ining dakulao na regalo na itinao sa lambang saro sa satuya. Amen? Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, maugman niya itong ipahayag,
an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong naaki kan Diyos asin namunda gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halay sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa pagkamatinao kan Diyos Ama na nagtao sa to kan sa iyang aki sa Eucharistia bilang kakanon para sa satuyang kalag, darhon ta sa iya ang satuyang mga pangangaipo, masabi kita, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, magpadagos na magsaksi ki Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaba na nagugutom sa makahulugan na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagtiripon sa pagselebrar kan Eucharistia, maging tunay na pagdulot kan satuyang sadiri sa pagtubod asin kapakumbabaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho sa pagpagian kan pagtios kan satuyang mga tugang na daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga nagehelang mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpahingalo sa gudpaman kay Jesus, ang tinapay nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Amang makakamhan sa gabos, idinudulot mi sa imo ang samong pangangaipo, asin namimibi kaming nagsasarig sa imong tabang asin pagkaherak, huli kay Kristo na samong kakurangnan. Amen. Aliturya ka Eucharistia.
Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabag niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan na makangangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi sa pagtugdas kan forma nin danay na sakripisyo enot na nagdulot sa imo kan sadiri biktimang nakakaligtas asin nagtugon sa mo na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakan mi an sa iyang laman sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kay bakan mga anggeles asin arkangeles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kadang-kadang banal, burabo din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaag ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, kan kalis ni galigtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kaguranglanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kay tupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin